Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa. Ngaritsaho usamaha djumwa eze dakika za indjeza ha zila zile ra kawaida rikwenda na humikani ledjeleho lahe taarifa habari ha uka rikana hitilafu za kitekniki. Emadziho ya almarhum waziri daula mzamani Ali Bazi Selim yaendelea ye djumwa inu ho mdjini Ntsudjini hadhuri mwe mhuu wahe daula Azali Assoumani. Baadhwi za mbawa za matangazo zahe yentsi zistakabadhishiwa ordinateur ne waziri yadhwaminishiwa ematangazo Mohamed Daoudou. Izo ndeze mada muhimu zapanga etaarifa habari yinu. Ewaziri yadhwaminishiwa emisafara hadjimiza monano waka watsanganya emadhwamana wahe mashirika ya ndege ya hawani. Omuhimu waho monano unu waka hwenda ware dzitso djumwa ze beyi zahe misafara ya hawani harumwa emasiwa, na inu namna ya usahilisha omzungulio wahe maranya harumwa ezisiwa mbali na mbali. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar wafanya utafiti habari, Hadidja Umuri harumwa maelezo zaidi. Izi thamani za emisafara ya hawani huno masiwani ngezi hali kabisa. Isirikali ya Komori ha uwastwa wa iwizara ya emisafara itsaha usoni mwa libaraza la mawaziri wareme matso djumwa inamna ya uhafifisha izi thamani ya zibiye. Yaho ino iwaziri wa emisafara Nourdine Ben Ahmed alalika harumwa monano imashirika ya hawani ya Komori ili watsahe shuwara djumwa omushkili uno. Ulawana na iwakazi imashirika ngiyahentsiu zithamani ya zibiye namna watsahao. Ewo, pvo djana ikerozeni ka 500 francs le litre, sirikali yadje isusu ya 400 francs, awasi ya 400 francs. Pvo dje zitaxi za aéroport zika 3500, adja asisi za 500 francs. Leo pvani, tanabahi mba ibelo kama kadhasi zitaxi zini lazima ni biye zishuke, au contraire loji ziheya, mana siku iyo ikamba aller-retour ya Ndzuwani mathalan, ika 59 000, leo kula te para 80 000, mori AB Aviation, pvapvo la mwadjeri tsamba, la mwadjeri wa herivo na mdjo mrale ze taarifa nyama, mka mrambi yamba leo mka thamani ka fulani, lazima risise pare mdjo msezi biye, eta pvura sezi taxi zeri para mba zibiye zikuna na huheya. Imashirika ya azimia ushawiri pvumoja ili wapare jawabu mwafaka harumwa muda wa haraka. Hawonesa ukaya, sherumbi wajau, esirikali ikao ngwashifanyiyao emaraiya ili wawasahilishe, sha wakati nda uwo uwo sherumbi isho ngwashifanyiyao ze kompanyi ili zijue zibaki. Haukaya kwana ujua wasahilishe namna ya huwa le shirika, wala le shirika kalina ujua ufanya namna ya huwa iraiya yatsijue ya déplacer. Donc, idhan, pvaparihana mwafikiano mwema baina ya hatru si kompanyi, ne wizara, na ne ANACM, haukaya riwafikiana ukaya nge lazimu emijarada iruhusuo ze thamani izo zikaziwa, ani izo nde ze coûts, ze charges zilio harumwa ye mashirika, zitsanganyiwa ha haraka, ili zitwalilwa wandru wajue za sabuzi o mahala zilio. Haina wakati muhima uno ujo parana na shawiri iwakazi watsofurahi kabisa. Ujumbe wahe yentsi ya Saudi Arabia watrendelwa ne mwandzishi jimla Docteur Mohamed Abdul Karim Ali urenge funvu harumwa karamu yaka yatsanganya madhwamana wa Komori no waho ujumbe wahe yentsi ya Saudi Arabia. Inu namna ya ujadidisha emishirikiano baina yahe zentsi zo mbili. Azhar Mbaye harumwa maelezo zaidi. Hudjihundra harumwa latabu ndzima, inu ngendjiao harumwa wo ufahari wa kibinadamu, wo usilamu wajau uzitiniya nvu. Inu de mana ikao, Docteur Mohamed Abdul Karim Alisa, mwandzishi jimla wahe Rabitwatil Alamiya Al Islamiya, wo ujumbe wahahe, na madhwamana wahe ntsi, watsanganyiha ili utabaruku pvwadzima. Habesheleya, wo ujumbe unu uzuru idara zinji, waona wajau ne raisi wahe daula, ha tafsiri ya uvirilia ye dini ya kiislamu, na utiniya nvu wo mwendo wakana ye maswahaba ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Rabitatul Alam Islami inu, ngiyo na ndrongoo nkuu hakuu, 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 oharumwa e Komori, yo nde mana ikao leo Al-Amin Al-Am Lirabita, hadja hamwe ntsi yahatru leo, hautsaha awalan, yadje yaone ze masharii ikao ngwazifanyao harumwa entsi yahatru, eka ze masharii izo ngazendeleao ha undro, wadjau tsena, wazidishe projet zindrwadjina tsena za utsaha leo wa Komori, waenshi ha undro, waenshi ha wema, oharumwa o usilamu wahao, na harumwa e société yahao. Haizo, wazuru e wizara ya heze habari za mahakama, ne ze habari za kiislamu, ariwambia projet zindji zahatru ikao ndo leo nizo, waonesa utaarifu hao, waurisaidia, wadjau wazuru e wizara yahe msomo, waono wadjau wambiwa zila projet ikao nde wizara yahe msomo walo nizo, waonesa utaarifu hao, wausaidia ze projet izo, wazuru wadjau e wizara ya heze habari za pvondze, wahadisi ndrongoo zindji oharumwa e wizara iyo, wadjau tsena, wende wahondrana no utukufu wa uhondrana ne raisi wahe daula. Kabla wo ujumbe unu wedjaredjei ho makazini, ngwadjo uzuru mahalani hwindji pvanu ntsi dju. Mvamrwadjina wahe taarifa habari yahatru, mbawa 15 za matangazo zapangiha ha nne za mandzishi, mbili za sirikali Ndzuwani na Ngazidja, na shenda za nafsia zistakabadhishiwa zana za aina ya ordinateur ne wizara yaheze habari za ndani yadhwaminishiwa imatangazo. Ihafla yendelea idjumwa inu hadhwir mwe waziri yadhwaminishiwa imatangazo Mohamed Daoudou. Ho munasaba wahe hafla inu, waziri Mohamed Daoudou haonesa enamna yakahwenda na ustakabadhisha ezana za informatique zinu. Nari mwishiliye. Lazimu risaidie matangazo. Matangazo. Kaya matangazo yano ngafanya hazi ndziro. Zikao, kayina dhwamana ndziro, amwenzi. Kaya izo mwambao, zo saidia akili ya wandru, zo saidia, akapvanu information izo. Isomese, izo informe, wandru washirikishe. Kinyume no wasaya kwa matangazo wowo, ngwa ndrabo, ngwa ndeyao, ngwa, si ndio? Ndo kaya, washukuriao hazifanywa ni matangazo. Hole ori parani pvanu, djeri mtakamilishe nusu ya zana ikao zidja pvanu. Ngarilindao zindrwadjina, ikao ngaridjo mparani tsena he namna inu, djeri mnikeni. Hale zikao ndo ka ezana zinu kazitolwa nde ziradio za public za sirikali bahi, tsi nde namna iyo. Ha? Ngapvo ziradio privé, ngapvo ze presse écrite privé, kwa izo zindji. Yapvo lazimu na wa Komori pia watsi wabushi, watsi wadjeni sha wa Komori, wafanya hazi ki Komori, waashirisha wa Komori. Apvo ika wadjibu leo riwapare, ridje riwasaidie, ritsudo tsunguwa. Bahi ngwa leo mwa watrangazadji, wona ukaya inu sirikali, sirikali yapvo ngarambao riwadese pas grave. Muna mtsoridi ya mwambe ka ngarifanyao za lazimu. Kutsoka zinu ngaritowao ili wandru wakena condition ndjema za ufanya hazi. Izo, iyo amri yatolwa ni rais wa daula, yamba ri accompagner. Mzisha pvala juzi hazamba, iyo muhimu, sisi devoir yatru nda inu, rishinde, riangalie, risaidie, ri accompagner. Bahi ngwa nga ma journaliste wao ka ngwana ze haki zahao, sha wadiwaza ka ngwana ze devoir zahao, na obligation, iyo tsi problème, sha narisane, ritsike maduasa watso pvanu, wa mélanger o maesha ya usiku, nezo opinion za kipolitiki zahao, iyo ndo wenyi ndrwadjina, e terrain politique, iyo ya hatru si ma politique. Wa démissionner journaliste, wadje wandjie, sha watsudo tsakaya, harumwa ye métier hanyu, ngwamenyelea ni ukweli. Ngapvo watsi hao, sha ngwamenyelea. Ngapvo wandru ko wowo, ngwamenya hazi hanyu. Ngwatsongezao ngamvula ushinamna, ngwatsongezao entsi, ngapvo wandru décision, wadjirende kama victime. Na mnambie, leo, ziradio heli kao, zo ambao. Esi ndji ngwabonda. Halafu itso rantsi wadja. Ye mkalimani waheze mbawa za matangazo haonesa ze shukra zahahe ne zaho wananya, holiho msaanda unu ngodjo waruhusu wafanye ze hazi zahao he namna ya ladhimu. Nari mwishiliye. Ha dzina laho ze janibu nazidhukuru pvanu, rupvesheleye marahaba, eka ramba rupveshele marahaba, apvo nde wizara ne sirikali. heze juhudi ukao ndo mwazandisa usiku wa leo unu, ha uhandza mbasauwe ye matangazo yahe ntsi yahatru. Mwatsuona ha nkwazitso ndzima harumwa ze mbawa za kimatangazo za kisirikali, sha mwaona ya ukaya ze radio zeze mbawa zahe midji mbali na mbali, neze tafauti za kisirikali, ukao ngazifanyao hazi, kazikeshwa baha usiku wa leo unu, zihundrane ne zana ukao ngaziwaruhusisha hambapvi hambapvi, wendelee neze hazi ukao ndo za lazimu. Romba wo Mungu, biidhnillahi lkarim, ezombo zinu zirumishihe he maswilaha ne amani no usalama wahe ntsi, ho djumwa mtekelezo ye hazi yahatru ye namna ukao ndo ya lazimu, na utsaha hali kadhalika, yauka ezombo zinu zidungane ne nafasi yahe mtrangazadji, yadjo yafanye hazi wakati kutsoka yontsi, yadjo djo hundra hena mbapvi hanu, sha pvatsi ke zombo rinikiwazo, sha tsi ke karuhundu, eshidjo tsongeza ritriye eshombo shirumishihe. Ye barnamaji ya uyeneza ze l'école coranique rénovée harumwa ze mbawa za ntsini zahe ze likoli za sirikali yidungu ngayendeleyao, na kiasi ya likoli 100 nde zahisa zaona le djuwa. Hazinu ye waziri yadhwaminishiwa omsomo hajimiza monano yene madhwamana wahe barnamaji inu ili utwalia ye namna ya ujadidisha ye maarifa yaho wanazidjana ha uyenjeza ze likoli zinu. Binti Mhadju na Ahmada Mbaraka wafanya utasi habari. Unu mkontsi wa hazi wa utwalii namna ya uyeneza elikoli maternelle idjo udungana no uhususwiya ye tarehi ya Komori na ne mishindzi ya kiislamu. Inu nde yambwao école coranique rénovée. Baanda ya dauzo lafanyiha, emadhwamana wahe wizara yaho msomo watanabahi uka ze natija zidja ndjema. Rika hamwa wakati wa dauzo maha mindji, lidauzo rifanya hamwa ze likoli ikao nde rilo nazo, riparisa hamwa likoli 195, ze likoli zo zontsi pia watria ze barnamaji zo ngazendeleao. Halafu ridja wakati wanazioni ngwao wendji, au mafundi ngwao wendji, karitsina namna ya washinda riwarenge, yapvo rifanya taratibu ya ukaya rishinde pvanu ridunge maendeleo, yaani émergence ya sirikali ikao ndo itsahao, pvanu à l'horizon 2030, rishinde ukaya mapalashio ya généralisé harumwa ze likoli zontsi pia. Suala lalaya eba ye école coranique rénovée ngaidjo urenga ye badala yahe le palashio. Izo zontsi pia zo miongoni mwa ze mkontsi wo ulo leo, uka est-ce que barnamaji ilio hamwa ze école coranique ngetosha au ketsutosha? Ilazimu bandjizwa hindri. Eka sisi ngaripanga ukaya elikoli irenge en charge le palashio, au le palashio ngarengo en charge ne likoli, izo zontsi pia miongoni mwa ze misomo ikao lazimu ripare wandru pvanu, uka ngapvo pvanu, ngapvo mafundi wa likoli, ngapvo ma directeur, ngapvo ma inspecteur, ma conseil pédagogique, ngapvo ma maire. Omyenezo ye l'école maternelle inu, ngeladhimu mali itso ntsashi, ha zinu wahundrana no msaada wahe le kungumanyo lambwao Dubai Care, ikao waharumia mali kiasi wao milioni 2 mapesa ya dolar. Warumishi 10 wahe la douane ya Komori wasafiri hwendelea harumwa lesiwa la Bushini, mahala nikao ngwadjo hwendelea na misomo yaheze nau za nyumeni za hwendesa ela douane. Inu hatua yarengwa ne madhwamana wahe la douane ya Komori, ili ze mbawa zaheze la douane za Komori zishinde zijibu ye masharutwi yatsahwao ne le kungumanyo la dunia laheze la douane. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar wafanya utasi habari. Harimwa warumishi 10 wahe la diwani ya Komori waroha hunu Moroni hwenda harimwa entsi ya Bushini ili wende wahundre misomo. Ne faida itsahwao pvanu ndo hwenda wende wendjeze maarifa uhusu ze hazi zahao ili zirenge surwa ya za nyumeni. Ne le daho la ilmu la uilimisha ze hazi ya kila duwani ho Bushini. Wandru hazi wanu ngwadjo hwenda na udunga misomo uhusu harumwa wo mva wa hwendjeza maarifa, na wadjau hwendjeza ilmu idjo utsongeza ze faida za le duwani zendjeze pvanu ntsi dju. Mndru yasoma na mndru yatsusoma yetsi sawa, ho harumwa hwelewa zila hazi rifanyao, emana ndo wasomise, ili ristahilishe za shila duwani, ristahilishe maraya, wakena wandru pvokao ngwao wastaarabu wa udjua ze hazi. Elikoli iyo wiyo, ngiyo na ze exigences zahayo. Ngwandzo, ani mndru ndo yo, ngiladhimu ike ngena diplôme ya master, ndo djo urengwa ho likoli. Donc, hunu karidjaka urenga uka, woyi mndru kadha, mndru kadha, sha rika uona wandru pvokao ngwaona ze diplôme za ladhimu, wadjo urengwa ho likoli, riwapvehe, Pvatsina mahala wanguha, ze ndrongoo resa razifanya omwaha unu, omuhimu wahatru ndo ukaya ze barnamaji zahatru zidungane ne modernisation yahe la douane yahatru ili rishinde rike hama nde zentsi zenda usoni, pvokao ze douane zahao ngizo. Na udjuwa uka warumishi wendji warumishihao harumwa ila diwani ya Komori wado endjeza ye misomo yahao harumwa ye ntsi ya Belgique na Chine. Bali ye makati ya mwiso yanu ye madhwamana wa Komori watsaha wende wendjezize harumwa le siwa kuu la Bushini. Hauta mbapvi ze gharama za misomo hama nda yinu. Yala nde matalazuzi ya Hassani Halifa. Omjadidisho ye mishirikiano baina yahe Komori ne makungumanyo ya biashara yo pvondze zihafilisha kabisa ye wizara ya dhwaminishiwa ye ankiba. Hazinu ye waziri harenge anzima ya ujadidisha ye mishirikiano yahe wizara yahahe ne COMESA nana ye OMC. Mohamed Said na Ibrahim Mkababo wafanya utasi habari mzuri harumwa matalazuzi. Ujadidifu waheze hazi zahusiana ni wizara yahe ankiba ya Komori. Unu ujadidifu ikao ngaujo usahilisha ze hazi zahe wizara yinu. Ama wajau ngepasao ze mbawa za hazi zahe wizara yinu zitesha na mboda haustehi ze sharia zahe maboho ya la douane. Risa rinjia maraya wandiso hundra eze faida yahe zone de libre-échange yahe COMESA, ze droits de douane zisi kazitsi hama nde za hale. N'importe quel produit ya importewa harumwa ila zone yahatru ila yahe COMESA, kutsudjiva tsamba hendo la douane. Zile avantage de ma consommateurs, faida yahao, zindru ngazisihao, sha kazitsuhe. De libre-échange tripartite. E tripartite yo COMESA, yo SADC, yo CEEAC, Communauté yahe Afrique. Izo nundaru ikao zitsanganyiha. Ende ifanyishihe ndziro. Lelo ifaida yahayo, eka COMESA, mathalan, rika uliva contribution ya COMESA, rika uliva contribution ya SADC, ngariliva contribution ya iyo CEEAC. Yo apvaha, ando ralive kado ndzima. Yentsi ya Komori ngao harumwa ze juhudi zontsi ili ubarikisha o umoja na nele kungumanyo la dunia lahusiana na biashara. Rihisa rifanya accord, ambao APE, accord de partenariat économique, ikao iyo nge ritiliao nvu harumwa ye accord bilatéral yahe accession yahatru ya OMC, djo risahilisha problème rakanayo ndasi na Union Européenne, risinye mkataba bilatéral wasa tsena iho, ndasi nao, hasibabu ya ukaya risa risinye ze accord, uwo wakautsaha, yaka condition, ili waribulie nafasi rinjie harumwa ye OMC. Ze accord izo risinye, hama ndo nyasi, Madagascar, Seychelles, Maurice, na majirani wasinye ndo nao. Ze juhudi zontsi zatrendelwa ne wizara yahusiana na ankiba, ndo heza juu omva unu, na mitwalaa ya barnamaji za nyumeni za maendeleo ya hiyontsi. Etarehi 4 ya juillet mwaha 2017, almarhum Ali Bazi Selim, pvwadzima nele kungumanyo la 11 août latungiwa mwaha 2015, walahikiwa ne raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. He shabaha shinu, Ali Bazi Selim hatekeleza mirongo nasi narimwishiliye. Hamu yahatru rangu le 11 août, luka ntsi yahatru ikao ngarifanyao maha 42, siku wa leo unu, rundru bahati mbi, ridja harumwa muharibati wa daima. Valeur zindji zahatru hari yapvo zipotea. E maesha yahatru ngayo madziro hakuu. Udja unikweza mana inu, apvo ye lazimu sontsi pia, odihoni mwaho, risaidiye ile ntsi yahatru ihime hama zo ntsi zindrwadjina. Juzi Mnyezi Mungu hamnika hikima. Hwamba uka udjo handza entsi yahatru inu iwaswili ze ntsi ikao ngizo émergent. Le suala ilo, suala muhimu kabisa kabisa. Yapvo pvo hari yapvo, le suala ilo lunganya ne assises nationales. Hauka hondo harumwa émergence, ngandzo akili, ngandzo hikima, ngandzo ujuzi, ngandzo engagement, na volonté, na ndrongoo zindji. Apvo ngawa fikira raisi ne hatru zihondrana yapvo. Émergence, assises, hauka assises nde itsangao ze ndzia, idjo unesa ze ndzia za waswili émergence. Apvo ndo nganya yapvo harumwa fikira. Entsu nafanya déclaration tsamba ukaya vérité, conciliation. Tsitsandza wanantsi welewe ukaya vérité, conciliation, intsi tribunal ya udja rihukumu wandru, riwafunge, riwafilisi. Inu kantsi rihadisi rike wandzani, rike wananya, riunde ntsi ikao ya imani. Yendeswa na wandru wendza akili, na wandru walo na imani. Ye swauti inu kamna huishiya tsena. Waziri daula mzamani Ali Bazi Selim hadzihwa ye djumwa inu iho Ntsudjini, mdji ikao ndo yazaliwa. Almarhum hahundrana na madziho rasmi yatrendelwa ne raisi wahe daula Azali Assoumani, na tengwe djindji lakana madhwamana wa daula, mabalozi wahe zintsi nyandzani ne Komori, na madhwamana wa siasa na maraiya mbali na mbali. Hilalidine Ben Cheikh na Salim Ben Abdillahi Zarkashi waka hadhwiri. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ye madziho ya waziri mzamani Ali Bazi Selim yafanyishiha ho mdjini Ntsudjini, mdji ikao ndo yazaliwa, le djio lahe djumwa inu. Almarhum hahundrana na madziho rasmi yatrendelwa ne rais wahe jumhur Azali Assoumani, hadhwir mwe mufti wahe jumhur, Sharif Twahir Ben Said Ahmed Maulana Ali Jamalillail, na tengwe djindji lakana madhwamana wendji wahe ntsi. Ye mufti wahe jumhur hadhukuru ye daraja yaho mswiba warema ye ntsi. Wantsudjini ngwaishiliao ndro, ka pvala wetso adaho, harumwa mdji wa Ntsudjini. Pvala wa Mlandazi, harumwa Ngazidja, pvala wa Nguzo, harumwa masiwa yanu, baadhi halisi. Ndo huyeshelezi za ukaya Ali Bazi Selim hafarikiana ne dunia ha umri wa maha 86. Haka mdru wa siasa ya daraja ya juu, harenge dhwamana mbali na mbali zahe ntsi. Docteur Damir Ben Ali ngufanyo picha hosoni mwa ze habari zinu. Tengwe djitukufu. Mwezi 11 ya ho mwezi wa janvier wa ho mwaha 1979, inu maha 40, usiku ha usiku, mtukufu Ali Bazi Silimu, ikao ye mengoni mwa baba wahe daula ya Komori, Hanambia mambo izo yahamba, uka ngaridjo ukana uhuru wa timia, eka lebe yaliheyao, wadjua, watsaha ya ilimu yahao, oharumwa o ulanga wahatru, no harumwa e maesha yaho wa Komori, ne ziada zahao, ne ze mila zahao. Hakaunambia izo ha sababu wakati monesa, wo ndo wakati pvaroha e décret yakautunga e CNDRS. Bwana Ali Bazi Silimu haka mndru yakahwandza e tarehi hakuu ya Komori. Yakahwandza o ukomori hakuu, yakahudjua. Bwana Bazi Ali Silimu hazalwa o mwaha wa 1934, omdjini Ntsudjini. He daraja yaho mswiba warema yentsi, Rais Azali Assoumani hatekeleza kalima kabla ya uwaswilisha e maiti harumwa e makazi ya mwiso yahayo. اللهم ارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Tukufu, amdoka radhi, shabaha shinu, he dhwamana za daula na dunia. Niendelee wana Bazi Watangani, ngwaipvendza no mdji mtukufu wa Ntsudjini, hama de heli mufti yazamba, yaoneshe isiwa sha Ngazidja, na pvo ni daula kamili, aridjuwa sontsi pia ukaya wala wa nguzo, izo riwombao, ndo ukaya, alhamdulillah, inu kawadza ufanya commentaire, ila zitoka uri hundra sontsi pia wakati iyo, sha rihundre bahati yahe hatima inu kangwa pvendze, Mwenyezi Mungu ajaaliye wandru wanu, wawana, hasibabu le ntsi inu, wa Mwenyezi Mungu awatamani, Mungu yawarehemu, walona muo, hama Mze Said Hassani, awanike muo rimle kangwa pvendze, arinike sontsi pia husna khatima, Mungu ajaaliye zinu pia zike mfano wahatru sontsi pia, bora kana mora ziona, ehela he mze oyi, rangu siku yandisa, amadeli za Hamadi Damir, hata idjo ndapvaha, hata juzi, juzi, mnakauswalu wade, edi zahe Tanzania, hakadjua wania e daula, ni maudu yahe daula, wange, nasi msuma Afrika mapvendze, wassalamu alaikum. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndo udjuwa ukaya almarhum Ali Bazi Selim ndiye yatunga le kungumanyo lambwao 11 août 2015, ndiye yatunga le kungumanyo lambwao 11 août ye mwaha 2015. Kungumanyo ikao ndo lazaya ye fikira yaho mkontsi wa twaifa wa ujimlisa ye maha 42 yahe Komori huru, na ye maha 2017, Ali Bazi Selim hatsagulwa ne le gazeti la Al Watwan yauka yende yaonishiya harumwa faliki za siasa ya bundu pvantsi dju omwaha uwo. Mungu namrehemu, yamlaze pvwema, yamghufiriliye ye madhambi yahahe. Kabla ya suka za kifu ye taarifa habari, ngarudjo enda namonesani ze mada muhimu zaka zaipanga. Ye madziho ya almarhum Ali Bazi Selim yaendeleya ye djumwa inu ho mdjini Ntsudjini, hadhwiri mwe raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Mbawa za matangazo zihundrana na zana za nao za informatique, nawo wastakabadhishiwa ne waziri yadhwaminishiwa ye matangazo, Mohamed Daoudou. Apvanu wangalizi watukufu, nambitse masihu mema pvwadzima ne ORTC, asanteni.